Hvað segir formaður verkalýðs- og sjómannafélags Keflavíkur á þessum tímum? Já, þegar atvinnuleysi í hæstu hæðum. Ég segi nú svo sem alveg allt gott en hérna ástandið ekki gott. Nei. En hérna maður alltaf að reyna að halda í einhverju svona bjartsýni og vona að þetta fari nú að lagast. Ég búin að segja það í 2 mánuði. En hérna já, vissulega ástandið ekki gott. Við tölum saman fyrir það bil ári síðan þegar Vá fjall og það voru slæmar fréttir, mjög slæmar fréttir. En það eru bara eins og góðar fréttir við hliðina stöðunni sem núna. Já. Það var bara smá skellur með við þennan. Já. En á þeim tíma fannst manni það vera stór skellur. Já. Þannig að hérna þetta er vissulega mikið sjokk og svæðið okkar á samfélagi mátti bara enga með við þessu. Þetta er svo miklir öfgar sem að svæði búið að upplifa núna síðust að áratuginn cirka. Mm-hmm. Já, kannski bara frekar halva áratuginn, síðustu 5-6 árin, gríðaleg uppbygging, gríðaleg fjölgun starfa, mm-hmm. allt í kringum flugið. Þar eru ykkar félagsmenn mjög fjölmennir. Svo bara núna bara klift á einhvern veginn. Og hvernig eru þið að upplifa þetta? Er fólk að koma til ykkar að hafa samband? Hvernig finnst þér bara segjum við andleg líðan ykkar félagsmanna vera þessa dagana. Sko hérna það var náttúrulega lokað á skrifstofunni hérna sést fólk gat ekki komið á skrifstofuna meðan mestu fréttirnar og uppsagnirnar og allt voru yfir að ganga. En fólk var mjög duglegt að hérna senda tölvupósta og hérna fá upplýsingar hringja senda skilaboð gegnum Facebook. Við vorum með mjög miklu sambandi við félagsmennina. Og það sem að maður kannski tók helst eftir var að sko þegar það eru uppsagnir þá voru fólk yfirleitt svo reitt. En fólk sýndi miklu meiri skilning núna. Það var bara vissið að fyrirtækin voru ekki að gera þetta að ganni sínu og þetta var bara engum að kenna nei. Einhvern veginn. Þannig að það var allt öðruvísi einhvern veginn umhverfið hjá og bara svona líðaninn og þetta hjá fólkinu. Ég hugsa að þetta hafi svolítið verið eins og í hruninu. Fyrir hrun þá var það rosalega mikið tabú að vera atvinnulaus. Það sagði enginn frá því óviljugur að hann væri atvinnulaus og þetta var svona maður skammaði sín fyrir það og eitthvað. Svo einhvern veginn í hruninu þá urðu allir atvinnulausir eða margir. Og þá var þetta ekkert einhvern veginn svona fólk sagði það bara nei ég á atvinnulausbótum og það var ekkert issue. Meðan að hérna, og ég held að þetta sé svolítið núna, það eru svo margir að missa vinnuna, svo margir að fara í hlutastörf, það eru svo margir á einhverjum hlutabótaleiðum eða einhverju, að fólk hefur einhvern veginn meiri skilning á því og það er enginn dæmdur fyrir það að vera ekki vinnu. Og hérna... Vonin kannski sterkari núna? Já, og það, ég held að hugsi það líka, fólk er að hugsa þetta meira, þetta er bara ástand sem svo lagast og ég fer bara aftur í vinnuna. Ég held að fólk sé svolítið þar. En vissulega upplifðu við líka sko hræðslu hjá fólki og þá sérstaklega kannski hjá einstaklingu sem voru einir hérna, fullt af útlensku fólki sem eru farandverkamönnum sem eru að koma hérna og koma kannski ekkert með neinum og hefur þá ekkert í kringu sig og komst ekkert úr landi og bara fast hérna, búið að segja þau upp vinnuna, hafði ekkert að gera. Þannig að það voru svolítið svoleiðis hérna, samtöl sem að maður átti og oft hérna kannski svona samtöl sem maður átti í gegnum skilaboðin á Facebook að fólk var bara svona spjalla bara spurja hérna veist eitthvað þetta og ekkert endilega eitthvað svona félagstengt sko. Við vorum án svolítið upplýsingaskrifstofa og hérna og jafnvel upplýsingaskrifstofa fyrir Vinnumálastofnun því að fólk hérna leitaði og spurði veist, hvernig virkar þetta og svoleiðis og hérna þannig að það var svona svolítið allur gangur á því hvernig staðan er hjá fólki, sko. Nú hefur svæðið þurft að stóla á útlendinga innflutt vinnuafl núna í þessu mikla uppgangi. Og ég spyrði kannski bara fyrst um þetta fólk. Hvernig er staðan því? Er þessi útlendingar ennþá á svæðinu? Eða er eitthvað að þessu fólki fara heim? Einhverjar sem einstaklingum fóru heim meðan þeir gátu. Og hafa þá ekkert komist tilbaka jafnvel. Og þeir eru margir hverjir í slemri stöðu því að þeir eru engin réttindi. Þeir kannski, ef þeim hafa sagt upp, þá geta þeir ekki unnið uppsagnarfrestin sinn. Og þetta var svona einn af þessum hópum sem Vinnumálastofnun var að skoða. Þetta var kannski ekkert gríðarlega stór hópur en einhverju þó.
Einhverjir hafa hérna ákveðið að fara ekki og eru bara hérna og bíða og vonast þess að komast aftur í störf en svo er maður að heyra því núna að það er einhverjir að fara aftur til Póllands. Ég held að fara svolítið eftir bara stöðunni í hvernig hérna, starfi varstu, ég varstu ráðin í framtíðastarfi eða varstu í tímabundinu starfi, ég held að það spila allt inn í þetta. Við erum að tala með einhverstaðar í kringum 30% atvinnuleysi á Suðurnesjum. Mm-hmm. Þið eru stærsta verkalýðsfélag á svæðinu. Hvað er þetta margt fólk hjá ykkur? Sko, ég skoðaði þetta fyrir stjórnarfund hjá mér í síðustu viku og þá sáum við að það voru 1300 manns hjá okkur sem voru sem sagt, komnir inn á skrá hjá Vinnumálastofnun. En það er samt staðan sem er tekin í lok mars. Þannig að þá er allur apríl eftir, þannig að ég myndi giska á það að það væru svona 2000 manns hjá okkur sem eru atvinnulausir. En og svo er það örugglega allavega 1000 viðbót sem eru hlutabótalið. Ég geti trúið að það væri svona 3000 manns í heildina af 4800 félagsmönnum sem eru annarkvort atvinnulausir eða hlutabótalið. Þetta er svakaleg staða. Þetta er rosalega staða, rosalega stór hluti. Og þú veist náttúrulega ekkert hvað er að fara að gerast, þannig laga. Ekki frekar en ég, nei, eða neitt. Þannig að þú getur ekki svarað þeirri spurningu. Nei, og maður veit alveg ef við erum heyrt af atvinnurekandi sem eru sérst að segja upp fólki vegna þess að bara til þess að verja sig að því að þeir viti ekki sko hvernig verður næstu mánuður eða þar næsti. Og það er allt, breytist allt rosalega hratt. Maður heyrði bæði Spánn og Noregur ætlu að vera að loka til janúar 2021. Fimm vikum setna er bara komin önnur staða og það úr Spánn fann að tala að opna í byrjun júli. Þannig að það veit í raunin engin hvernig staðan verður eftir viku, sko. Þannig að hérna... Þannig að ertu með smá von í brjósti að þetta verði betra, skára, heldur en við áttum von á. Já, ég held að þetta verði betra. Ja. Ég hef alltaf sagt að þetta verður ekki eins slæmt og við heldum. Já. Og hérna, já, ég hef trúað því að maður reyndar alltaf pínlítið hrættu með að tala seinni bylgjuna, sko. Eða næstu bylgju, sagði nú, hérna, held ég sóttvarnalæknir eða eitthvað. Þannig að þetta hljómaði nú eins og þetta eftir að koma margar. En hérna, ég vonaði bara að hérna, þetta sé að ganga yfir. Og það hefur nú svo sem gerst í svona heimsfaröldrum að það er eins og er guðið bara upp. Þannig að maður er eiginlega að vona það að þetta sé bara að ganga yfir. Er eitthvað að vera að gera á meðan þetta ástand varir? Er það að bjóða fólkinu að fara á námskeið eða er eitthvað slíkar aðgerðir í gangi? Já, það er hérna, það hefur verið sett aukið fjármagn hjá, við erum sérst námstyrkjasjóðunum sem við eigum sem heitir Starfsafl og hann hefur verið að setja aukið fjármagn í hérna, sérst í styrki og hækka prósentuna, fólk getur fengið hærri styrki ef það vill sækja námskeið eða fara í námið eitthvað slíkt. Þannig að hérna, og svo höfum við verið að bjóða bara upp á námskeið líka. Þannig að það er svona verið að reyna að koma til móts við fólk þar. Hvað finnst þér aðgerðir ríkisvaldsins í þessum málum? Gagnvart stöðun á svæðinu? Já, sko, mér finnst þetta alveg gott sem er gert, en það þarf bara að vera að gera svo mikið meira. Og ég veit að það er sérst, að fara af stað hópur sem á að skoða Suðurnesin sérstaklega. Og það er byrjað að hérna, hóa út fólk í þann hóp sem að mér finnst mjög mikilvægt og þetta er alveg akkurat tíminn við höfum oft talað að það er stofnanir hérna eru fjársveltar og svona þetta er akkurat rétti tíminn til þess að henda inn þar og hérna kallar á fleiri störf algjörlega og eins og bara sjúkrási hérna algjörlega vannýtt þeir væri hægt að hafa flotta þjónustu hérna og bjóða upp og svo mikið meira að vera með skurðstofi hérna sem er algjörlega ónýtt, af hverju ekki kýla á þetta og gera bara heilsugæslan og sjúkrási hérna bara frábært, af því að það hefur alveg alla burði til þess. Skólarnir hérna, þeir eru, hafa kvarta mikið yfir fjársvelti, það þarf að henda inn þar og koma bara fleiri störfum í gang og gæta því að þessi störf séu fjölbreytt, passa það að þetta verði ekki eingöngu einhver ein tegund af störfum, þetta þarf að vera fjölbreytt. En nú er rauninni haustið svona það sem menn hafa áhyggjur af. Mm-hmm. Það er mikið af störfum eða talsvert af störfum sem er í boði í sumar fyrir ungmenni og fleiri. En svo klárast það og haustið tekur við og það er svona kannski stóra áhyggjuefni á meðan óvissan er svona mikil. Já, sko það getur, ég held að sé svolítið erfitt að plana bara fram í tíman því þetta getur alveg fara á
báða vegu. Kannski verðum við bara komin í ágætis sveiflu þar og kannski verðum við farin að sjá meiri ferðalög mögulega og þá náttúrulega þú veist, þessir einstaklingar sem eru að taka sér sumarstörf mikið, þau eru komin aftur inn í skólana, kannski fólk farið að byrja að fara aftur út í fyrirtækin, maður veit það ekki. Ef ekki, þá þarf náttúrulega að bregðast einhvern veginn sérstaklega við því. En aðeins aftur útlendingana sem að já, margir þeirra eru hreinlega búin að setjast hérna af og eru að verða og eru bara orðnir Suðurnesjamenn og Íslendingar. Orðnir Íslendingar, já. Þannig að þú átt ekki frekar vona því að það verði einhver bylgja af þeim að fara í burtu og hvað gerir síðan að gera sér grein fyrir því að þróunin verði jafnvel ekki jafn röð aftur upp. Mm-hmm. Þannig að þeir verði kannski hér atvinnulausir í 1-2 ár plus við vitum það ekki. Já. Hvernig hefur heyrt þessu fólki? Hvað það að hugsa? Sko, er það bara ánætt á Íslandi á bótum? Og... Mjög stór hópur af þessu fólki er sátt hérna. Og ég held að þeir sem eru það ekki, þeir fara bara eða eru farnir. Mm. En sko, maður er alltaf óttast að hér komi hópur af langtíma atvinnulausum vegna þess að það var svolítið stór hópur sem var þegar komin inn á atvinnuleysisbætur í kjölfar fallvá. Þannig að þessir einstaklingar, sko, þeir eru ekki að fara að fá kannski vinnu næstu mánuði og það er líklegra að fyrirtækin taki aftur inn sama fólkið og hérna, þau sögðu upp vegna þess að það fólk er með reynsluna. Þannig að það er svolítið hætt við verðum með svolítið stóran hópinn sem verður langtíma atvinnuleys og það er mjög slæmt. Því lengur sem fólk eru á atvinnuleysisbótum eða er án atvinnu, því erfiðara fyrir það er að fá vinnu. Þannig að hugsanlega fer eitthvað að þessum hóp út. En svo fer það líka bara eftir atvinnu ástandinu heimalandinu. Kannski tekur ekkert betra við og þá eru við jafnvel með betra kerfi hér heldur en þau myndu vera gangi úti. Þannig að ég held að það sé mjög erfitt að spá fyrir þeim og það eru allu gangur á þessu. Mm-hmm. En er eitthvað fleira sem að Þú lentir illa í því í COVID-19, ekki? Þú veiktist. Ég veiktist, já. Við vitum það, búin. Já. Þannig að, var þetta erfitt? Sko, ég fór örugglega betur út úr þessu heldur en margir aðrir og ég var svo heppin að ég gat alveg bara unni heima og það bjargaði mér að því að ég var sem sagt í þurfti að vera í einangrun af því að hérna fjölskyldan mín veiktist ekki, þannig að ég var þurfti að loka minni herbyggi og bestu dagarnir voru virkudagarnir því þá gat ég unnið frá 9-4 og það sem að þessi faraldur hefur kennt okkur það er hversu auðvelt það er í rauninni að vinna heima í sumum störfum, vissulega er ekki hægt í öllum en ég gat alveg sent mínu starfi þar og það hjálpaði mikið og ég var ekkit það veika ég gat ekki gert það sko, ég gat alveg leið upp í rúmi með tölvuna og vera á fundum og þannig að hérna ég hef svo sem enga kvartir Það hefur ekkit verið auðvelt talandi átök á vinnumarkaði í vetur eins og við höfum orðið vör við á sama tíma og veiran er að hrella okkur. Þetta hefur verið skoðun á þessu? Já, sko, þegar við erum að vinna fyrir starfandi fólk þá þurfum við náttúrulega bara að sinna okkar starfi þar og við getum ekkert gefið eftir einhverjar launakröfur eða gefið eftir svona réttindi fólks, við höfum enga heimild til þess. En það er líka bara svo einkennandi fyrir umræðuna að það er svo oft að tala sko launalægsta fólkið og það á alltaf að taka skellin. En svo er ekkit endilega kannski mikil umræða það að þeir sem eru betur settir að þeir sé að fá kaupakkanir og eitthvað svoleiðis. Þannig að hérna, fólk þarf að geta lifað áfram þó að þetta sé þó þetta ástand sé. Þannig að hérna, við megum ekkit fara að gefa eftir þar. Og líka bara sama tíma og þessi umræða kemur upp að verkalýðshreyfingin eigi að gefa slaka með kaupahækkanir og annars slíkt. Þá er stórum hluta þessu, þetta er hópurinn sem er verið að segja upp og þetta er hópurinn sem er að fara á hlutabótaleiðina og annars slíkt. Þannig að þeir eru að verða þegar fyrir kjaraskerðingu. Þannig að hérna, við getum ekkert stoppað en auðvitað sýnum við skilning og það er verið að gera það með því að fólk er samþykkið til dæmis að fara á hlutabótaleiðina. Fólk er alveg ekki
kaupi við það eða margir hverjir. Já. Þannig að, hérna, og fólk sveigjanlegt fyrir að breyta vinnutíma, vinna á öðrum stöðum. Þannig að það svona, það allir einhvern veginn að leggja sitt fram. En hérna, en það ekki þægileg staða að standa í kjaradeilu á þessum tíma. Það bara ekki gott, sko. En svona, heilt yfir hvernig þú reynir að rýna aðeins inn í framtíðina fyrir okkur? Já. Unga konan sem Já. Er með stærsta verkalýðsfélagi á Suðurnesjum. Já. Þúsundir manna treysta á þig. Já. Það ekki til að skafa því. Sko, það rosalega erfitt að spá í framtíðina eins og við vorum að segja. En kannski það sem við getum tekið með okkur úr þessu og þessi umræða var líka komin á stað áður að við þurfum að hafa fjölbreyttar atvinnulíf hérna. Við vorum með einhvern veginn öll ekki nokkar í sömu körfunni og svo kemur gat á þessa körfu og við bara horfum í gegn. Þannig að við þurfum að vera með fjölbreyttar atvinnulíf klárlega. Og það eitthvað sem við þurfum að fara að vinna að. Við getum ekki bara að horta á ferðaiðnaðinn og við þurfum, sko, sérstaklega eins og hér í Reykjanesbæ, þú veist, það er ekki eiginlega eins og gott sem engin fiskvinnsla hérna meðan að við horfum á nágrannan sveitafélögin eins og Garð og Grindavík og Sandgerði að þar kannski ástandi skárra þeir litunum til að þar fiskvinnslan. Þannig að við þurfum að setja það svona á listan hjá okkur að gera það, að skapa meiri fjölbreytni hérna og vera ekki öll á sama stað. Og hérna, og kannski bara líka standa saman í því, nú til dæmis verið að tala svona hérna nýsköpunarsjóði og alls konar svona þetta þarf bara, við þurfum að sjá þetta hér og við þurfum að hérna Nýta okkur það? Já, nýta okkur það og horfa svolítið í framtíðina með það þegar það verið að opna fyrirtæki, kannski ekki að opna veitingastað, hótel eða bílalegu, kannski hvað geti gert annað sem að kemur ekki til með að hrynja ef að ferðaþjónustan mingar. Ég verð þá að spyrja þeim, það eitt stórt dæmi í pípunum, þarna út í Helguvík. Já. Það verið að tala að koma kísilverksmiðju aftur í gang og stækka hana og gera meira og hvað segirðu það? Þetta rosalega óþægilegt umræðefni, sko. Að sjálfsögðu viljum við fá fleiri störf, en á móti kemur, sko, þetta rosalega sérhæf störf og eru Íslendingar að fara að vinna þessi störf eða þurfum við að fá inn eitthvað þjálfa vinnuöfl sem getur unnið þessi störf, er þetta að fara að nýtast okkur. Og við náttúrulega þurfum bara að geta að horfa rosalega langt aftur í tíma þegar var kveikt á þessari smiði og fólk kvarta hérna allstaðar yfir mengun og fólki leið illa yfir svo við erum engu bættar með það. Þannig að ef að það á að fara stað með eitthvað og svo ákvörðum verður tekin þá þarf það að vera verulega ígrundað og það þarf að bæta aðbúnað mikið. Og líka skoða þetta, þú veist, hver er ávinningurinn að þessu? Eru þetta Suðurnesjamenn sem eru atvinnulausir sem eru að fara að vinna þarna eða ekki? Bara, það var nú einhver sem ætlaði að gera gróðurhús þarna í mér líst nú alveg ágætlega það, gera svona kálver, er það ekki alveg ágætt? En hérna... Þannig hafa aðstandendur Stakksbergs, þessa fyrirtækis, ekki verið í einu sambandi við ykkur? Varðandi, ég meina þeir voru í samstarfi við verkalýðsfélagi, vissi ég, gamla fyrirtæki, United Silicon. Já, þeir gerðu samt ekki samning við okkur, nei. En hérna, það er mjög langt síðan að við hefum verið í samskiptum. Ekki núna, eftir að þeir kynntu þetta. Ekki, nei, ekki á þessu ári. En hérna, en við fylgjumst að sjálfsögðu bara með þessu og ef að verður farið í þetta, þá ætla ég rétt að vona að það verði staðið vel af starfsmanna og samningsmálum og staði við allt sem að er lofað þar því að hérna, við erum engu bættari með það að fara að fá einhverja versmiðu ef að þá svo að fara í einhvern leik með laun og kjör og starfsmanna halda og eitthvað svoleiðis ekki það ég hérna, ég hef enga trú á öðru heldur en ef að þetta fer að staða að það verði staðið við allt svoleiðis annars bara æpum við, þá látum við ykkur heyra. Segir samt ekki húrra neitt. Sko. Það verið sem að United Silicon hafi gjössanlega eyðalagt ímynd þessarar versmiðu
og nýir aðalega virðast munu eiga miklu vandræðum allana með það að fá stuðning frá svæðinu. Já, já, frá samfélaginu. Bæði bæjarstjórn og eins frá íbúum. Já, já, já. Algjörlega sko, þannig að hérna, það þeir þurfa að fara í mikla vinnu, umhverfisvinnu að hérna, að samfæra fólk það að þetta verði allt í lagi og þetta verði ekki eins sko. Og ég hérna, við þurfum bara öll að vera dálítið duglega að sýna mikið aðhald og vera vakandi fyrir öllu sko. Af því að það engi tilgangu með að vera að fara á stað með þetta aftur ef þetta sömu mynd og síðar sko. Alls ekki, en hérna... En þú vonar að flugvélarnar fara á stað aftur? Ég bara, já. ég vil endilega að hérna, fara að sjá hérna, flugvöllin fara í gang. Það reyndar ekki alkulðar en það ansi mikið frost. Já. Þannig að við viljum fara að sjá línun þar, sko. Og hérna, fara að sjá vinnumarka en taka við sér og hérna... Og fólk að komast á stað og sjá lífi í bæinn. Og maður sér svo rosalega mun á því að horfa yfir hvað bærin er hérna... Rólegri. Já. Maður vill fara að sjá lífi í bæinn aftur, ja. Það alveg... Það fer að koma? Vonandi, það eina sem maður svolítið hræddur sko, að því að nú sem sagt, íslenska ferðaþjónustan að kalla á Íslendingana. Nú maður bara vona að hérna, Íslendingar verði líka duglegir að heimsækja Suðurnesin. Að þeir sé ekki bara fara út á land og hérna, við þurfum kannski að fara í eitthvað átak með það að hóa höfuborgabúa í dagsferðir hérna suður eftir eða helgarferðir eða eitthvað. Og eins fólki sem býr út á landi að stoppa ekki bara Reykjavík að koma hinga suður eftir. Því að hérna, ég er svolítið hrædd að við sitjum eftir þar í sumar að við fáum ekki nóg mikið íslenskum ferðamönnum hingað og við þurfum að skoða það svolítið vel. Nú að hótelplossi og já. Það eru tjaldsvæða Suðurnesjum og... Fínir veitingastaði og fullt að skoða hérna. Já, fullt aðferðingu. Alveg og bara hérna, það er nefnilega ótrúlega margt sem er hægt að skoða hérna Suðurnesjum sem að hérna, fólk sem er þess að býri hérna átt að sé ekki á. Þannig að hérna, já, ég held að gott markaðsátak fyrir Suðurnes núna veri alveg vel við eigandi, sko. Heldur betur. Gleðislega, takk fyrir. Já.